kes hoiaksid ühest otsast ja teisest otsast seda. Kuidas seda pikemalt? Iga mees! Ei laise, seal pole ei mees! Joo. Me saaksime seda mitut moodi tehtud. Oota ära, see pühapild, nüüd. Sest vanasti oli ka, lokkulauad on tegelikult kirikukelladest veel ilusamad talurahva jaoks. Ja juba 100 aastat mängitud. Ja nüüd selle tseremoonia siis alustaksime ka. Et kõik saaks kinnitatud korralikult ja lõplikult, siis me teeme mitut moodi. Me teeme igat moodi, et oleks ikka kindel. Kõigepealt proovime sellise metsamoodi sellise korralikult kokku lüüa. Ja siis lähme kirikkoeda, proovime seal ka. Ja kõigepealt seal kõlavad kirikkoeda. Õn teid selle püha viila kohtaga, mees ja naised, et rahvale rõõmu ja väge tooksite ja uusi inimesi looksite.